Endless runner nuppautuasi. Laputahti tukaju. Koktus tukaju laputattip. Ko allis jamelin leekutsan animationo. Te tarpepai laputitje tukaju. Vain jamel võinit oodon kuhtsa. Valjip background nulla kokta. Puhtitav lavataja koptsoda teina allis lautiv. Pie lautiv dubbeli. Vaie kovo talle koptsuudu sulahkiv lautis. Puhti tukatsau odusis ja taga aktiivil nauti. Aina tambaali pidjab tukatsau nuppi päällä ja koptsudin lahkiv lautis. Aktida vuodujit diebitsissa de pualu manamalle mangieda. Vai tukatsalle juomilla mangielin. Katti voi tukas tuemaa assets kankkuun, ko odukohtu liptaset segitsit. Alkatsit kalkkaa tseggidahkai puktiet pehkiv manamalle agiv. Ja tämän mangilla sirti. Kuhtin alek kievlin. Tappuda tava agiv pehkiv ollai. Puhtekiste joogis ropsis lohku pehkiv. Tjanastitsat alegav aksai. Päkka chaleb -4. Taut kettu man faada koro päällai tukas johtu. Just talle kätselepte võinib tukas manginagi kajada. Kalgapte talle tahkat kautu tukasau hain ideeditsat ihka veel läbut. Puhti just pehkiv täppuditsat sirti vullai. Puhti te pehkiv konnolle unnepko märega. Täppuda tova just päkkai. Ja puhti positsioona pehkiv konnolle kukta ale kevli. Tjanasta äksau unnepko merka pehkiä pajep alegi. Puhti tjugisropsis lohko pehkiv täppuditsat vulip alegi. Taas chaleb -3 migettu just tugasle x-aksen positsionan -3 te juuga tahpauduba. Marju echa logo verite tässä challet kodatle den milta koselip tugatsu piidjam. Tugatsit ajakop labutattiet ruuptus algui. Puhti odu sirti kuhtin alek kievlin mava kalka jus vollai piidjat ja mangutsisai lohku pehkiv äksai tjanastitsat. Tässä chalep akta tuusaan koksuhti kakselok, mi kettu tugatsit sirdeep x aksa tämän positsioonoi. Kolle joustan positsioonoi -3 Te hamotteep katselep jus verdeep joida tivustastiet. Purrile modat katselees, suvus vuorepe.